Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw Luka laika daw kaba 5, daw kaji 33 kaw nna 39. Yesu shanhte hpe tsun wu ai gaw, hkungran poi de du sa ai ni, la nnan wa hte rau naw nga nga ma yang, shanhte hpe nanhte lusha gam shangun lu myit ni? Rai timung, la nnan wa hpe shanhte kaw na jahka la ya na nhtoi ni du na ra ai. Dai shaloi, shanhte lusha gam na mara ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hpe e hti sumru yu ai shaloi e, lusha gam ai shaloi hte akyu hpyi ai shaloi galaw ra ai lam ni hpe na chye la lu ga ai. Ga shaka dingsa pru mat wa ai laika hta, Mawshe hte Dawi ni lusha gam ma ai zawn, Yuda masha ni mung laning mi hta mali lang lusha gam ma ai lam na chye lu ga ai. Shing rai, Luka laika daw kaba 4 daw kaji 2 hta ka da ai hte maren, Madu Karai Kasang shi hkum nan mung lusha gam ai zawn, shi a kasa ni mung dai zawn lusha gam ma ai. Rai timung, Hparishe ni gaw masha ni yu htang kaba na matu lusha gam chye ma ai. Shiga madat nu wa ni e, anhte ni a lusha gam ai lam gaw, myit marin ai lam hpe hkam sharang na, tinang a shut hpyit mara ni a matu dan hkam ai lam hte, Madu Yesu a nni nkri yubak lam ni hta jawm pawng nna, ap nawng daw jau na matu nan rai nga ai hpe dum ra ga ai. Nu wa hpunau ni e, lusha gam ai ngu ai gaw, anhte a myit kraw kata hta myit dun nga chye ai, na ai, mu ai, hkra ai, sama lu ai, namchyim sama ni lu ai, ndai namchyim sama ni mahkra hpe n hkam sha hkra, ninghkap shakut galaw sa ai ladat hpe lusha gam ai, ngu ai rai nga ga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha gaw mu ai, sau ai, dwi ai, hka ai, ndai namchyim ni hpe myit marin taw nga ai rai yang, kaga hpa hpe mung n lu koi gam nga ai. Dai majaw, dai myit ni hpe htinghkang lu yang sha, kaga ni hpe lu htinghkang na teng sha re.